Helo, fel arfer byddwn ni'n neud arbrofion yn y pentref gwyddoniaeth ar faes y Steddfod yn yr haf, ond dyw hynny ddim yn bosibl eleni, felly croeso i gyfres o arbrofion yn yr ardd. Dros yr wythnosau nesaf, fe byddwn ni'n mynd ati i wneud nifer o arbrofion gwyddonol yma yn yr ardd. Felly cofiwch alw draw bob dydd Gwener 11 y bore i weld beth sy'n o'n blaenau ni. Croeso nôl i'r ardd. A'r arbrawf ni'n mynd i wneud heddi yw i edrych sut mae'r ddaear yn effeithio ar y beipen ddŵr. Mae hwn yn rhywbeth dwi'n defnyddio'n aml fan hyn i rai y planhigion yn yr ardd tu ôl i fi fan hyn yn y tŷ gwydyr, a sylwi bod yr pellter y dŵr yn dibynnu ar sawl peth. Mae'n dibynnu ar sut dwi wedi agor y tap, mae'n dibynnu ar sut dwi'n newid maint y twll ar diwedd y beipen, a mae hefyd yn dibynnu ar yr ongl. Felly pwrpas yr arbrawf bach yma i edrych ar sut mae'r pellter mae'r dŵr yn mynd yn dibynnu ar yr ongl y beipen ddŵr. Dwi'n ni'n neud e fan hyn, mae'n cael tyma bach o help i wneud e, a gawn weld sut mae pethau neud. Iawn, pwrpas yr arbrawf hyn yw i fesur pa ongl sy'n ore ar gyfer wneud dŵr i fynd mor bell a bosib allan o beipen ddŵr yn yr ardd. Dyna di'r peth. So beth sy'n eisiau fi i ddechrau yw cael ffordd o fesur yr ongl. So fi wedi cael fan hyn yw darn o plastig a brennau. A wedyn beth na'i wneud yw jyst mesur chydig o onglau ar hwn. So na'i roi 15 gradd fan hyn, 30 gradd fanna, 45 fanna, 60 fanna, 75 fanna, a 90 fanna. Nawr nhw'n mynd o fan hyn. Nôl ar pren wedyn. Yn i fesur o fanna wedyn. So na'r 15. 30, 45 fan hyn, 60 fanna, 75 fanna, 90 sydd fan hyn. A dyna ni, dyma ni'r rhan gyntaf wedi wneud. Mae fe yn ei le fan hyn yn yr ardd yng nghanol y persli yn barod i'r rhan nesaf o'r arbrawf, a bydd eisiau help Elen a Podrion o'i i wneud y darn nesaf. Mae fe'r beipen mae dŵr yn mynd yma, jyst yn dweud o'r mae'n gadw fe'n paralel gyda'r ddaear. Mae'n godi'r ongl, mae'n dod yn ôl, mae'n oll ffordd lan yn dweud. Beth eisiau gwneud creu, gweld beth sy'n digwydd ar y pen arall tra bod fi'n newid yr ongl. Mae fe, pan fi'n paralel ar ddaear, mae'n i'r diwedd y cloc, a wedi weld beth sy'n digwydd wedyn, a mae'n newid yr ongl. Na hi'r arbrawf gyda'r beipen ddŵr wedi dod i ben, a wedi ymddiheuro i Rodri am y socad, a wedi diolch i Elen am help gyda'r ffilmo. Dim yr arbrawf falle mwyaf cywir, ond ewn ni trwy tyfu bach o'r theori yn y ddarlith, a mae hwnnw'n deithio ni bod yr ongl orau i ddewis i gael y dŵr i fynd bella yw 45 gradd. A mae'r gwaniaeth yn gallu bod yn sylweddol. Mae'n gallu dwblu'r pellter trwy ddewis yr ongl.
Mae'r bach o wyntau, dyw'r dŵr ddim yn dod allan falle yn union yn ddelfrydol, ond na fe, digon agos. Mae'r syniad yn bwysig, dyn ni'n gallu esbonio hwn dim ond gyda'r grym syml disgyrchiant, a falle bod e'n adlewyrchu'r pwysigrwydd os ydyn eisiau deall sut mae pethau'n symud trwy'r gofod, neu sut mae anfon llong gofod i ddarganfod mwy amdan beth sy'n cwmpas ni, bod e'n bwysig i ni ddeall yr grym disgyrchiant, a bod ni hefyd yn deall sut mae mas yn symud rhwng yr planedau a'r sêr trwy'r grym disgyrchiant yma. Dim ond bod y mas ddim yn rhy fawr a bod y cyflymder ddim yn rhy uchel. Wedyn mae deddfe Newton yn iawn i ni. Ond mae'r ffiseg yn mynd yn ddiddorol iawn a mae'r mas yn mynd yn fawr. A pan mae'r cyflymder yn agosau at gyflymder golau. Ond stori arall di hwnna am y tro, am y Beib Pen Dŵr, Arbrawf bach llwyddiannus.